Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Tassa unamminerup ullumikkut pingajussaani, unammersuarnerup tallimassaani, unammissapput T-58 aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassani isersimaqqaartuussapput Nagdlunguarmiut, isersimaqqaartuussapput målmanderalugu Gabriel Petersen. Tunuani talerpiata tungaani Minik Svendsen. Taava Lars-Erik Reimer, Aputsiaq Gabrielsen, Nick Reimer, Peter Leiphardt, Bruno Sandgren, Peter Rosbach, Kaj Lund Mathiussen, anføreralugu, taavalu Hans Ingvar Lennert, Markus Jensenilu makku. Tassa T-58-imi isersimaqqaarput Jesper Petersen, Jens Mørk, Paul Adamsen, Timo Krim, Lars Ole Krim, Aputsiaq Krim, Søren Thomassen, Arne Corneliussen, Inunnguaq Mørk, Hans Peter Svendsen, kiisalu Rippi Krim. Massakkut arsarneq minutsingaja ingerlaarneranni T-58 Sornerut. Sornerummiit. Sornerummiit. Ingerlappaat. Arsarluni anisillugu massakkut Nagdlunguaq nalusiussanngorpoq. Ilummut. Ilummut. Tassa Sornermiut aatsaannguaq sungiusaasui aallartinngilaarnerani apersulaaratsigit. Tassa Sornermiut Tasiusaminngaanniit, Nuussuarmiit, Aappilattumiit, Sornerumiillu katersugaapput inuusuttut, arsallaqqittut, imminnut nalunngilluartut. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiorput. Lars-Erik Reimer. Ai. Frispark. Nagdlunguaq frisparkertussanngorpoq. Teqeqqut tungaani. Saamiata tungaani. Tassa Tasiusarmiut, Sornerummiut, kattussimagami nunaqarfiit sisamat. Tassani kattunnermini sungiusaqatigiissimanngillat. Taavalu aalisartuullutik amerlanerit. Aatsaat unammiarnialeraangami imminnut naapittarsimapput. Imminnut. Uu, Nagdlunguarmiut taaka isertitsivoq nummer 7. Nick Reimer. Nick Reimer isertitsisoralugu. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit ingerlareersut. Nagdlunguaq taamaalilluni 1-0-imik siuarpoq. Nagdlunguaq isertitsivoq, isertitsisoralugu Nick Reimer. Qanoorinermi. M-48 Ilulissat. Ilini tunivaa. Massakkut T-58 arsamik aallartitsipput. Nagdlunguarmiut maluginiarpakka ullut marluk kingulliit måliartartut, isertitsiartartut. Suu, isertitsiartartupilussuupput. Aamma imminnut sungiusimarpaseqigami. Suu. Aamma arfineq-marlunngorpaa Peter Leibach periarfissarsioraluarpoq. Tassa arsartani marlunnik allannguisimapput Nagdlunguarmiut ippassaq aallarteqqaartuminniit. Tassa Hans Ingvar Lennert saamiata tungaani isertinneqarsimavoq. Taavalu Peter Leibach aamma saamiata tungaani midtbanemi isertinneqarsimalluni. Taakku allannguutigaat ullumikkut. T-58-ikkut periarfissatsiaraluarpoq kisianni målmandimuinnarlugu. T-58-ikkut arsaqatigiittarsimanngillat. Attaallu ippassaq misiliillutik. Uani arsaaffimmi. Arsaaffik kunstgræssimik taaneqartartumi. Aamma eqqaavaat piumassutsiminnik sungiusangaatsiartarsimallutik namminneq. Suu. Taannalu aamma Nagdlunguarmiut periarfissarsioqqipput. Kisianni nummer 2, Nagdlunguarmiun indkast. Jens Mørkip anisillugu. Minik Olsvig ilummut nalusiussanngorpoq. Makkumut aamma uniuinnarlugu tunniukkaa. Aputsiaq, nummer 6, Aputsiaq Gabrielsen. Miniup arsaq anisiinnarpaa, T-58-ikkut ilummut nalusiussanngorlugu. Nalusiusoorlu Aputsiaq Krim. Aputsiaq Krim. Oj, arsarniassuk kulumpaapput tassani. Oj. Maannakkut T-58 periarfissarsiorpoq. Peter Rosbachip siulliuffigaa arsaq anisillugu avammut. Nummer 19, Rebbe Krim, tassa T-58-ikkunni inuusunnersaavoq, taanna 18-inik ukioqarpoq. Maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsioqqipput. Kisianni T-58 anføreriata Timo Krimip siumut arpatasseriarnera iluatsinngitsoq. Maannakkut kinguarsimasuusup Aputsiaq Krimip arsaq ingerlappaa. Inunnguaq Mørkimut. Tassa atii ilikkariartussavagut. Ilumut ilikkariartortussaavagummi. Ullormut kampit marluk oqaloqatigiittartussaavagut Takilu. Assut arsallaqqittoqarpoq aamma T-58-ikkut. Aamma assorsuaq. Inuusunnersartagarput. Tassa 18-inik ukioqarput inuusunnersaat. Suu, 59. Utoqqaanersaallu 36 aamma ukioqarluni. Suu. Kisianni sungiusaasuata, imaluunniit sungiusaasuat aqutsisui apersulaarnerani eqqaavaat inuusuttuinnangajassuullutik naleqquttut. Aamma siunissami takussaasussat neriuutigivaat. Suu. Aallartinniarnertik pikkunarisimavaat. Soorunami maannariartornermini suna tamarmi oqiliartorpoq piareersarneri tamakku. Sungiusaasut oqaluttuarnerini. T-58 periarfissarsiorpoq nummer 2. Jens. Kaali Lund siulliuvoq, siumooriartornerani. Peter Rosbachimut. Hansinnguaq Lennert saamiata tungaatigut periarfissarsiorniarpoq. Peterimut uterteqqippaa. T-58-ip malugisimanerarpaa ippassaq arsarnerminni singernitik seeqqutillu malunnangaatsiartut. Kisianni ullumikkut aamma piareersimallutik kampinut. Aap. Arsaaffimmi sungiunniagassaassagami taamaattoq. Seeqqunullu singernernullu iluaappaluttarami sungiusimanagu. Tassa sungiusimanagu taamaaqqaalaartarpoq kisianni sungiusartuaannavissimagamik. Taakku Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Lars-Erik Reimer. Målmand kiserngooteqqavaa. Ai, målmandilli. Jesper. Jesper Petersenip torrallalluinnavillugu annappaa. Maannakkut arsaaffioqeqqani ingerlanneqartoq Paul Adamsenip talerpiata tungaanut. Søren Thomassen. Paul Adamsen. Timo Krim. Periarfissarsiorpoq. T-58-ikkut arsaqatigiittanngikkaluarlutik tunioraatillarqipput, ilaa. Assorsuaq imminut ilisarisimapput. Suu. Tassa imminut nalunngissimagami imminnut attuuneqattaallutik taamanna anguniarsimagamikku angunniunnissaq, angullutillu. Suu. GM-imut. Aamma. Aamma Upernavik eqqaani taamannak imminut unammiuartuarneq. Arsartorpassuarnik inerisitsisarpoq. Suu. Upernavimmiut arlaannut illuatuaraangamik takuneqartuaannarnikuupput arsallaqqittuusut. Suu. Qutsingaatsiartukkut qeqqanut. Hansinnguup siulliuffigaa. Nick Reimer. Nick Reimer periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqani. Makkumut. Makku arsamik ingerlatserujoorpoq. Makku assut arsamik paarsilluarpoq. Qeqqanoorpaa. Qutsiatsiartukkut Nick Reimer. Ai, målmandilli Jesper Petersenip siulliuffigalugu. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Qummut qutsiakkut. Peter Leibhardt, arsaq siulliuffigaa. Svendsen tuneriaraluarpaa. Aammalumi isuit ingerlallugu. Anføreriat. Anføreriat Timo Grim periarfissarsiorpoq. Arsalerillaqqittuarput T-58. Arsalerillaqqippoq assut. Naak imminut sungiusaqatigiittagakkaluarlutik assut imminut nalunngipput. Assorsuaq. Alutornarpoq ukiut kaajallallugu sungiusartarnikuulluni. Taamanna naapittut GM-imullu anngullutik. Suna tamarmi ilungersulaarluni nammineq saniatigut piviusunngorsinnaasumut taakkununnga. Tassa Uummannami anguniunnermi Eqalummut kiisalu Malamummut. Tassa anguniuteqatigisaminnut ajugaanerminni angussimapput. Suu. Anguniunnerminni Eqalummut pikkunartorsiorsimapput attaallu minutsit kingulleq 3-2-mik målersimallutik tassalu angussutigalugit. Suu. Taanna. Maannakkut anorsaaluppoq maani. Aamma sakkortusiartuaalaarpoq. Anori. Aputsiaq tassalu torrallavillugu aamma Aputsiaq isertitsivoq. Minutsit isikkanilissaanni. Aputsiaq 2-0-imik siuartitsivoq. Arsaq qutsiartukkut tunniunneqarnerani. Torrallaavillugu målmand kingornullu eqqissivilluni inissippaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq 2-0. Nagdlunguaq isertitsivoq, isertitsiseralugu Aputsiaq Gabrielsen, taamaalilluni Nagdlunguaq 2-0. Tassa minutsit marluk ingerlareersut, Nick Reimer isertitsinerata kingorna massakkut 11 minut 40 sekundillu ingerlareersut taama Aputsiaq Gabrielsen isertitsivoq. Maannakkut T-58 periarfissarsiorpoq. Nagdlunguami arsaarneqarput. Markus ungasiani misiliivoq. Arsarlu målmandimut ajornartorsiutaanni aniinneq. Massakkullu T-58 målimi avammut aqitsisussanngorpoq Jesper Petersen. Jesper Petersen målmandi piareersarpoq. Taanna målmandi aamma inuusuttunnguuvoq. Aatsaat 22-nik ukioqarpoq 1995-ernisaq. Suu. Assut periallaqqippoq aamma ippassaq isiginnaaratsigu G-44-mut annaassillattaalaavikkami. Målmandi. Inunnguaq Mørkip angumerinngikkaa, Nagdlunguarmiut ilummut nalatsissapput. Nick Reimer. Bruno Sandgrenimut. Kaj Lund Mathiussen. Peter Rosbachimut. Målmandiminnut Gabriel Petersenimut utertippaa arsaq eqqissivillutik. Tunioraaterujoq. Bruno Sandgren. Hansinnguaq Lennert. Nagdlunguarmiuni inuusuttortaapput Aputsiaq Gabrielsen kiisalu Carl Louis Sandgreni. Taakkua 19-inik ukioqarput. Angajullersaallunilu Aqqalunnguaq Henningsen. 31-nik ukiulik. Aamma inuusupput assut. Suu. Taakku. Ippassarniit arsarnerminni allannguilaarsimagunarput Nagdlunguarmiut Karl Lund Mathiussen isuanut pitissimavaat. Taamaalilluni arpariataarnissamut periarfissamik pissarsiniaqattaaraluarpoq kisianni qeqqanut uterpaa. Suu. Nagdlunguarmiut tunioraatillualuarput ajuk tunuani. Arsaq sivisulaartukassammat paarivaa. Tassa arsartut saamikkut normui takujuminaalaartaramik T-68-ermiut, atii suli. Suu. Ilisarivinnginnatsigit. Periarfissarsiorpoq Nagdlunguarmiut talerpiata tungaatigut Markus Jensen. Qeqqanut kan utaqqisimapput, linjedokteri nappaavoq. Anorsarissiartorpoq. Anorsarissiartorpoq. Sumi qattumasorujuugaluarami. Ilaatungaa qattungaatsiaraluarami. Maannakkut T-68 periarfissarsiorpoq. Aamma puullaaqilernaveersaarput arsartut. Eqqissivillutik tunioraatigerujoortarput. Tunioraatigerusaaqattaarpaat. Nalinginnaasumik arsaq tammittannginnera taanna assut iluaqutaagami aamma. Aamma. Tunioraannissamut eqqissilluni periarfissaarnartarami. T-68 oqarnermittut nammineq arsaq tammissangaatsiartumik sungiusartarami. Suu. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Ei! Nick Reimer, aappassaa isertitsivoq. Minutsit 15-it, 16-ingajaat ingerlareersut. Isertitami aappassaa. Isertitami aappassaa Nagdlunguaq 3-0-imik siuartillugu. Nagdlunguarmiut saassussigaangamik sukkasoorujuupput. Taavalu aamma arsaq annaagaangamik presseripalluttarlutik. Assut taanna iluaqutigivaat. Assorsuaq. Tassanngaanniit genpresseriasaartarput taamaalillutik iluatsikkaangamikku isertittarlugu. Suu. Maannakkut T-68 aallarteqqippaa. Immikkoortut siullermi T-68 pisariaqartippaa illersuingaatsiarnissaq. Sukkasuumik. Suu. Nagdlunguarmiut tassanngaannaq saassusseriasaartarami. Taanna piareersimaffiginerusariaqaraluarpaat. Piareersimaffiginerusariaqarpaat. Aamma inuttai malersorniarneri. Kina aamma anorsarissiartornera. Ai. Anorsarissiartornera. Suu. T-68 oqqumoorput Nagdlunguit. Aa, assumoorput. Nagdlunguit oqqumoorput. Suu. Nagdlunguarmiut eqqissivillutik arsamik ingerlatitserujoorput Peter Rosbach. Bruno Sandgreenimut. Uani Nagdlunguup ajugaanissani pisariaqartippaa. Semifinalimut ingerlaqqissaguni. Suu. Taanna ilumoorpoq. Pisariaqarpoq. Pisariaqartippaa. Kampimi siullermi puljaqataanni G-44 ajugaanikuuvoq. Suu. Taamaalilluni semifinalimut aamma angulluni. Suu. Kulu. Pissanganassapput aamma taakkua. Ila. Imminnut naapinnissaat G-44-kkut. Nagdlunguarlu. Aamma tunniutiinnarusukkunnanngillat tamarmik. Suu. Tassami aalajangissuaat kikkut puljami. Kisiannimi unammineq suli sivisuuvoq. Unammineq. Suu. Aatsaat aallartippoq, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aatsaat 18 minutsit immikkoortoq siullermi ingerlavoq. Suu. Taamaattumik qanorluunniit pisoqarsinnaavoq aamma inississorusaartarami arsartut qanorluunniit. Tupaallatitsoqarsinnaasarluni. Qanorluunniit ajugaalertutut isikkoqaraluarpata katataariasaartoqartarluni. Suu. Nagdlunguarmiut tunioraatillarqipput. Siulliorusunni aamma pingaartarnermut arsamut. Taamaappoq arsamut siulliorusunneq. Pingaartorujuusarami. Pingaartorujuusarami. Tassa Nagdlunguaq maannakkut pingasoqaqqavoq. Suu. Immikkoortoq 2 minutsit ingerlareersut Reimer isertitsimmat. Aputsiaq Gabrielsen 11 minutsit 40 sekundit ingerlareersoq. marloriartippaa kiisalu Nick Reimer 16 minutsit ingerlareersut. Aappassaani isertitsilluni Nagdlunguaq pingasoriartippaa. Maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsioqqipput. Aamma akeqqanik tuniinnaraluarpaa kisianni Nagdlunguarmiut tigoqqippaat, Minik Olsvig talerpiata tungaatigut saassussivoq. Naqqatigut qeqqanoorlugu. Aammalumi tunilluataaraluarpaa Peter Leibhardt. Peter Leibhardtilli måli qulaatilaannguarluni arsaq anisiinnarpaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq periarfissangaatsiamik tunisikkaluarpoq. Kisianni tassa arsaq aniinnarami. Ai. Ala. Tunisooraluarpaa kisimi. Tunisoorpaami. Tunisoorpaa. Massakkut Nagdlunguaq teqeqquminngaanniit qeqqanoorusussanngorpoq. Markus Jensen aqisiartorpasippoq qeqqanoorunissaminut. Saassussineq siullermi qeqqanooraluttoq taamani målernikuupput, pissanganaq massakkut taamaattoqassanersoq. Ilineq eqqorluassaneraat arlaat. Tassa T-58 pisariaqartippaa inuttai kina kiallu paarinerai aamma qulaatigoornermi arsaq nakkariartornerani siulliuffigeriavinnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma målmandip Suu. Arsartuni pigaffigisariaqartarpai hjørnemi maannakkut. Ta. Ta. Aamma arsaq anisiinnarlugu qeqqanoorigaluarpoq. Suu. Sakkukitsunnguamik qeqqanooraluarpaat. Suu. Sakkortunngitsumik. Qulaatigut ajuaaffigeriagassamik. Kisiannili iluatsinnagu. Massakkut T-58 siumut arsaq ingerlaterusaarpaa. Tassa Nagdlunguarmiut siuarsimasorujussuupput, T-58-illu utersimasorujorujussuullutik, arsaaffiup pingajorarterutaani annermik arsartut katersuuteqqapput. Suu. Aamma målmandi siumut anoraa sakkortuliartornera malillugu målmandi siumut aqisiumarpianngilaq, naqqatigut ilinnut tuniorarniarsarai. Suu. Aamma ivigaasanik arsaannermik pisariaqarunarami aqittaarivallaarani aammami unamminerup siuliini takuagut, eqqissivillutik tunioraaterusaaqattaartut. Suu. Arsaq aqerujussuaqattaaginnarnagu. Tunioraaterusaarlutik. Assut tamanna iluarpoq, asuli aqisaqattaarinerinnarmik massakkut sananiarneq pisorujuusarpoq. Arsalerineq. Nagdlunguarmiut siulliumanermut Bruno Sandgren periarfissarsiorpoq, pantimillu tunisilluni. T-58-illu siulliuffigaa. Massakkut Paul Adam. T-58 periarfissarsiorpoq. Jens Mørkip, saamiata tungaatigut nummer 13. Inunnguaq Mørk periarfissarsiorfigaluarpaa anisiinnarlugu, massakkut Nagdlunguarmiut ingerlappaat. Massakkut første halvlegimi immikkoortoq siullermi affaa ingerlareerpoq, 23 minutsingaalerpoq, Nagdlunguarlu 3-0-imik siuaqqavoq. Qutsiakkut qummut tassa pingaaruteqarpoq aamma arsaq tunnginnerani niaqqumik ajuaaffigisarnissaa periarfissanngoqqunagu akeqqanut. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Nick Reimer. Nick Reimerimut. Makku. Markus Jensen iserteriaraluarpaa. Målmandilli Jesper Petersenip periataarnermigut aasiit annallugu. Nagdlunguarmiut hjørnertussanngorput. Taaka T-58-ip anføreria, taava Timo Grim. Timo Grimip. Niuni ippassuppaa. Singernini. Singernini. Iluaagilaarpasippaa. Aamma aallartilermata apersornerani eqqaavaat singernitik iluaagilaarlugit amerlasuut. Suu. Qutsiakkut qeqqanut. Kaali Lund arsaq siulliuffigaa. Kennedy. Minik Olsvig ilumut nalunngisussanngorpoq. Niels Mørchip siulliuffigalugu avamma piigaa. Massakkut Nagdlunguarmiut ingerlappaat. Aammalu nummer 7. Aputsiaq Grimip. Aamma aniseqqikkaa Nagdlunguarmiut ilumut naloqqittussanngorpaat. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Hjørnertussanngortillu. Makkuaasi taakku piareersarput qeqqanoorinissaminut arsaq aajorpaa. Qissiivilluni, assut ullumikkut eqqissivillutik arsarput, malunnarpoq. Ulapingatik, ippassaq ulapittorujuugamik. Ullumikkut eqqissivillutik arsaruusaarput. Tassa sungiusaasuata qaava taamanna arsarujoorniarlutik. Aappi. Pisariaqartillugu. Aammalu Peter Leibhardt. Peter Leibhardt isertitseriaraluarpoq. Ai. Kaali Lund Mathiussen frisparkiliorpoq taamaalilluni T-58 siumut aqitsiussanngorlugu. Unammisaqattaarnerit ullumikkut silagissiorput. Massakkut anorlilaaginnaramik. Tassa aatsaannguaq oqarnitsitut T-58-ip anføreria maannakkut aniartorpoq, singernini iluaagalugu. Anførerinngortinneqarpoq nummer 18, Hans Peter Svendsen. Nummer qassimita isernialerpa? Nummer qassimitaavaana? Tungitsinnut saalaarnianngitsoq. Nummer 14. Nummer 14 iserpoq. Nummer 14. Zacharias Josvasin. Josvasin. Iserpoq anilluni. T-58 massakkut periarfissarsiorpoq. Qersiamut paggapput. Nummer 19. Rippi Krim siumut talerpiata tungaanut. Talerpiata tungaatigut ingerlappaat. Rippi Krimimut uterteqqillugu. Kisiannili Iniavarteq nappaavoq utaqqisimasoq. Rippi Krimmi siukkarivaa inuusunnersartik ilaa. Suu, taanna inuusunnersaavoq arsaqatigiinni taakkunani holdimi. Suu. Innarni ukioqarpoq. Aamma oqilaanngilaq. Suu. Tassa Nagdlunguarmiut baanteqattaarput sukkasuumillu arsaq ingerlateqattaarlugu. Aamma unamminermi malersuinnavilluni aamma qasunalaartarami. Suu. Unammisat tunioraatilلاqqitsillugit. Tunioraatilلاqqitsillugit. Piuminaattaramik. Arpannartorujuusarpoq. Aputsiaq. Aputsiaq. Nagdlunguarmiut inuusunnersaat kisiannili målmandip Jesper Petersenip siulliuffigalugu avammut aqivaa. Massakkut Nagdlunguarmiut ilumut nalutsisussanngorput. Arsaq samungaatissat tungaanngaatsiarnerami aaneqaqqaarpoq. Suu, tassa aajuna arsaq allamut tunineqarput. Aamma anorsarassiartornera malunnarami. Suu. Taamaalilluni arsaq. Nick Reimer ungasiani, ai, målillu qulaatilaannguarlugit misiliigaluarpoq. Aamma arsaq aappaa samungaatsiaq. Aajunami aappaa afuuppaa arsaq aamma allamik miloriussipput. Tassa inuusuttuaqqat pissartanngorniummata målit tunuaniipput, taamanikkut aamma anorlillattaarami målit pingasut, taamaalilluni arsaq uneqattaarnani ingerlalluni. Arsaq pingasut. Aa. Suu. Arsaq pingasut. Massakkut arsaq marluinnaasarami ila ataaseq piareeqqasoq. Suu. Anorsarassinerani tassa maannakkut Nagdlunguarmiut aamma utaqqisimasoq. Nick Reimer. Nick Reimer. Nick Reimer taaka naammagittaalliораluarpoq utaqqisimanngillat. Neraarluni. Neraarluni kisianni linjevagterip. Jasper Petersen taanna nummer 13 tuneriartaraluarpaa kisiannili anorimik sangutinneqartarami. Suu. Arsaq iluatsinngitsuullattaalaarpaa. Anori naatsorsoruminaassiartorami arsamut. Suu. T-58 periarfissarsiorpoq. Nummer 8 Søren Thomassen. Kaali Lund Peter Rosbachimut qutsiartukkut imminnut ajornartorsiortiinnarpoq taamaalilluni Peter Rosbach arsaq anisiinnartariaqarlugu massakkut. Suu. T-58 ilummut nalussisussanngorpoq. Talerpiata tungaaniit nummer 6 ilummut nalussisussanngorpoq. Lars Ole Krim, Lars Ole Krimip taakku arsaq paggappaat. Aammalumi målsparkertussanngorlutik. Målsparkertussanngorlutik. Nagdlunguarmiut. Gabriel Petersen. Qaammatit arsaq attoramiuk. Qutsiakkut. Qummut. Kisiannili ilaminik siulliuffigineqanngitsoq. Målillu tungaani. Jesper Petersen. Jesper Petersenip tigoreerpaa. Jesper Petersenip arsartumik piumaffigaa taakku uninngaannaqqunagit ingerlanerulaaqqullugit. Maannakkut T-58 arsaq ingerlappaa. Tunioraateqattaarpaat. Tassa paaseqatigiissimanerat arsartutut uani ersarittakkat Nagdlunguarmiut aamma periarfissarsioqqipput. Tiaq Gabrielsen. Kingumukanneq. Kinguarsimasuminnik. Taakku Peter. Tunuangaatsiarluni ilani oqaluppai naqqa, naqqa. Tassa tunumut ingerlanneqarpoq. Aamma. Qutsiakkut målmandip. Tassa ingerlannera målmandip tulleriiginarneq taamani aqisinera, anorimik samungaatiat tinginneqaqattaarpoq. Målmandi eqqarsaatigisariaqarpaa tulliani immaqa kinguarsimasut aqqutigalugit. Suu, tassalu Nagdlunguarmiut aamma periarfissamik tunineqarput aammalumi måli sisamassaat 32 minutsit ingerlareertut. Nick Reimer isertitami pingajussaat isertillugu. Tassa marluliaqatigiit taakkua aamma ippassaq illuatungaanut sammillutik, aappaa isertitseqattaartut aappaa tunisaqattaarmat massakkut aamma paarlattuanik. Lars Erik tunniussaa Nick Reimerimut aamma isertippaat 32 minutsit ingerlareertut. 4-0. Tassa Nick Reimer maannakkut pingasoraarpoq. Europamiut oqartarneratut hattrickerpoq. Ægte hattrick. Ægte hattrick. Minut 32 ingerlareertut. Taamannaannarlu ingerlassagunik soorluuna aamma isertitsingaatsiartoqarsinnaasoq uani. Unamminermi. Ila. Ippassaq. Unamminerit aamma amerlapput. Unamminerit amerlapput. Målernerit amerlapput. Målernerit. Suu, amerlapput. Nagdlunguakkut unammigami målit isikkani marluk iserput. 9-3-mik Kaassassummi ajugaallutik. Maannakkut aamma 32 minutsit ingerlariinnartut sisamariarlutik isertitsisoqareerput. Suu. Ai, T-58-ermiut periarfissamik tunisipput. Periarfissarsingajalluinnarput. Massakkullu ilumut nalussisussanngorlutik T-58 talerpiata tungaatigut. Anori nillilaarpoq. Tamaani anersarissiartorpoq. Anersarissiartorpoq. Maannakkut ilumut nalutsigaluartut Nagdlunguarmiut siulliuffigineqarluni. Arsaq animmat målsparkertussanngorput. Gabriel Petersen. Gabriel Petersenip aatsaannguaq siumut marloriarlunga qiinnarnikuugami massakkut kinguarsimasuli aqqutigalugit arsaq ingerlappaat. Kingumut tunioraaterusaarput. Qissiillu tunioraattajorujoorput. Petersen nippaarippoq, arsaqatini nersualaanngikkaangamigit Nagdlunguarmiut tassa sukkasuumik saassusseriataarput. Kisianni nummer 11, Arne Corneliussenip sukkasuumik. Aana makku ungasiani misiliigaluarpoq T-58-ermiut toqqiinnarlugu. Taavalu hjørnertussanngorpasipput. Soorlumi hjørnit erfalasuata eqqaatigut anillattoq. Tassa hjørnissapput. Hjørnissapput. Nagdlunguarmiut piareersarput, Markus Jensen qeqqanoorinissaminut. Makku arsallaaqqaarpaa. Arsaataannguaq eqillugu paasiniaramiuk qanoq ittuunersuarsaq. Aamma taanna iluaangilaarnerusimagamiuk. Målmandi. Ui. Ai, akulaallugu. Kaali Lund Matthæussen. Kaali Lund Matthæussen. Tallimassaq isertitsippoq 35 minutsissaanni. 35 minutsissaanni Kaali Lund Matthæussen isertitsisoralugu 5-0-imik Nagdlunguaq siuarpoq. Massakkut T-58 imminnut qiimmassarpaluppoq, qiimaannartaa. Aamma peqataaqqaarneq GM-imut ilinniutaasarpoq. Suu. Aamma sungiusarnerunissamut. Periarfissaq. Aamma soorlu oqareertunga Upernavimmiut arsallaqqittuugamik, Upernaviullu eqqaamiui. Unammisaqattaartarnerup kinguneranik. Imminnut unammiuaartarnermut kinguneranik ilisarisimalluartut, inuusuttut imminnut ilisarisimalluartut, naak 200 kilometer sinnerlugu isorartutigisumik ukua arsaqatigiit katersugaagaluarlutik, kisianni unammiuaaqatigiittarnermikkut ilisarisimanerat. Assaami ila isorartoq. Isorartoq 200 kilometer 200 kilometer sinnerlugu. Suu. Tassa taakku nunaqarfiit sisamat imminnut kattunnerani tassa. Suu. Taamani pilersinneqarpoq. Maannakkut. Nagdlunguarmiut ilummut nalusiussanngorput. Oqaloqatigigatsigimmi assersuutigivarput Danmarkimi nunaqarfiit pingasut GOG, taamaattoq. Neriuppunga aamma siunissami arsaat tassami inukittunnguit taamanna periarfissaqarumaartut. Sinersornikkut Nagdlunguarmiut taaka. Oj, Peter Leibhardt. Peter Leibhardt. Arfinilissaat Nagdlunguarmiut isertitsipput. 37 minutsissaanni Peter Leibhardt isertitsisoralugu siullerpaamik. Isertitsivoq uani unammersuarnermi. Tassalumi sukkasuumik arriillisinnerani takusinnaavarput Aputsiap nassarluataaraa siulliuffigalugu arsaq tunineqarnermini imminut nalunnerani. Arpatassikkamiuk taamaalilluni Peter Leibhardt arsaq siulliuffigalugu eqqisseqqeqqinnaarluni taamaattaallugu målinut ajakkamiuk. Suu, tassa Nagdlunguaq maannakkumut 6-0-imik siuaqqavoq. Nick Reimer siulliulluni 2 minutsit ingerlareertut isertitsigami. Aputsiaq 11 minutsit ingerlareertut isertitsilluni, Nick Reimer 16 minutsit ingerlareertut isertitsilluni. Kiisalu aamma Nick Reimer 32 minutsit ingerlareertut isertitsilluni. Karl Lund Mathiussen 35 minutsit ingerlareertut, maanna aatsaannguarlu Peter Leibhardt uani unammersuarnermi isertitami siullersaat isertippaa. Assut arsarluarpoq Nagdlunguaq. Aamma. Saassussisarnitik iluatsillattaaginnavippaat. Aamma tunuani tunioraalluartaqigamik. Suu. Siumut ingerlaannaq aqinagu. Tunuani ingerlateqqaartaramikku. Suu. Qutsiartukkut makku tuneriarneraluarpoq. T-58-ermiut normu 18-iata. Siulliuffigalugu anføreriata Hans Peter Svendsenip. Massakkut Hans Peter Svendsen arsaq ingerlaterusaarpaa. Siumut tunisassarsiorpoq. Tassa saamikkut normoqannginnerat uggornalaarpoq T-58-ikkut. Takujuminaatsikkatsigu normui. Nagdlunguarmiut periarfissamik pissarsioqqipput. Inunnguaq Mørkilli avammut anisiinnarlugu. Makkulli assut attortuulaarmagu. Assamminik attormagu maannakkut frisparkertussanngorput. Arsaaffiup saamiata tungaaniit. Hans Frederik, Hans Peter Svendsen. Hans Peter Svendsenip. Qeqqanut. Peter Leibhardtip niaqquminik siulliuffigaa. T-58-ermiut målmandimiut isertikkaa. Peter Leibhardt siulliuvoq arsamut. Paggannerminni massakkullu Lars-Erik Reimer. Markus Jensenimut. Ai. Susoqanngilarli. Markus Jensen arsamik ingerlatsivoq. Siulliuffigineqarporlu nummer 6, T-58. Lars Ole Krimimik, taaka Nick Reim. Lars-Erik Reimer. Lars-Erik Reimer. Dommerimik mianersoqqussummik tunineqarpoq. Naammagittaalliornermi kingunerisaanik. Arsarnermi minutsit 40 ingerlareerput, Nagdlunguarlu 6-0-imik siuaqqavoq. T-58 suli isertitaqarani maannakkumut. Muminnissamut minutsit tallimaajunnaarput. Sisamaannanngulerput. Aamma uteriittuuneq tamakkuninnga kinguneqalaartarami mianersoqqussutinik aamma. Suu. Taama siuarsimatigalutik soorunami pisariaqanngikkaluarpoq. Kisianni aamma piumaqigamik. Suu, aamma assut. Pinngitsoorneqarsinnaannginnami. Assorsuaq. Tunniutiinnarusuttuunatillu arsallaqqeqigamik. Assut ilungersullaqqinnaarpakka, uanga sungiusartulluunniit takunikuunngilakka Ilulissani Kangerlussuarmi sulinikuugama. Suu. Maannakkut Nagdlunguarmiut arsaq ingerlappaat. Periarfissarsioq målmandip peqqissiivilluni Peter Rosbach, Peter Rosbachip. Lars-Erik Reimerimut. Peter Rosbachimut uterteqqippaa. Målmandiminnut Gabriel Petersen. Gabriel Petersen. Kaali Lund Mathiussenimut tunniuppaa. Nick Reimer. Lars-Erik Reimerimut. Minik Olsvig. Nick Reimer arpatassippaa. Kisiannili T-58 siulliuffigalugu. Sunnerarmiuupput tassa. T-58 Upernavik Kujallermi. Suu, pinerpoq Tasiusami taarusuttorujuuvoq tiioriarmut uffa terianniaq. Suu, terianniaq. Aamma aallartileraangat alutornartumik nilliasarpoq. Suu. Teriannissatut imaattorlutik. Suu. Aamma ippassaq arsaaffiup tungaanut ingerlaramik assut alutornarluinnarpoq erinarsuutigalutik. Ila. Imminnut qiimmassarami. Aamma kiimmik misileqqaarneq, ataasiinnaq taakkunani arsartuni siornatigut kiimmimut ilaanikuusimavoq kisianni sinneri aatsaavissuaq arsartut, taakkua peqataapput. Aamma soorunami kiimmertarniaraanni sungiusangaatsiarneq pisariaqartarmat. Una kiimmerneq ilinniutigingaatsiassagaat naatsorsuutigivara. Aamma tassa misileeqqikkusunneq pigissavaa pinngitsoornagu misileereerput. Nagdlunguarmiut inuusunnersaat Aputsiaq Gabrielsenimut. Massakkut T-58 ilummut nalusiussanngorpoq. Ilummut nalusiussanngorpoq, Inunnguaq Mørch. Nagdlunguarmiut assut arsaq tigorusuttarpaat annaagaangamikku. Suu. Tassa sukataaginnaq, sukataaginnaq. Tamaat arsaarsiniapalluttarput. Tassa Upernavimmi ukua T-58-ikkut piumaffigingaatsiarpaa nummer 13-ip arsartut nippaarinnerulaaqqullugu oqaloqatiginnerulaaqqullugu tunniutiinnaqqunagillu. Aamma ila oqaloqatigiinnissaq pingaarnermut arsaaffiup iluani pituumik. Tassa. Aqutsisoqarnissaq pisariaqartarami pimaffiginnittumik. Lars-Erik Reimer. Makkumut, Makkuminimmut isuani talerpiata tungaatigut Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq, Aputsiaq Gabrielsenillu arpatassinnaavarput. Aputsiaq Gabrielsen. Nick Reimer peqataasoralugu qeqqanooriaraluarpaa. Assut sukkavoq Aputsiaq. Suu. Assut arpakkusuppoq. Aamma qasujaaqigami malunnarpoq. Inuusuttuarannguulluni suna qasuneq. Taamaappoq. Kingumut Peter målmandiminnut. Tassa utertipallattarpaa Nagdlunguarmiut. Tassa massakkut dommerip sivitsuutaa kisimi apeqqutaaginnalerpoq immikkoortup siulliup naanissaanut. Suu. Markus Jensen, Kaali Lund Mathiussenimut. Peter Leibhardt. Peter Leibhardt. Peterkkut arsaraangami taanna. Nick Reimer offsidersiummat linjevagt nappaavoq. Teknikkeeqigamik eqqaminni unammillerneqaraluarlutilluunniit soorlu arsaq ilaatigut nipunngasoq aallarukkaangamikku. Suu. Assut arsallaqqippoq. Aamma inuusuttorpassuit taamani arsartartut malunnarpoq uani GM-imi. Suu. Naak kampit arfinilinnut aamma tamarmik suli arsanngikkaluartut. Taamaalilluni immikkoortoq naammassivoq siulleq. Tassa. KNR-imut nuussinnaanngorpugut. Suu. Immikkoortoq aappaa aallarteriarpoq. Saqqikkumaarpugut. Suu. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.